Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Hep oyun çekiyorum. Hep de oyun olmaz arkadaşlar. Bugün değişiklik olsun diye başka bir video çekiyorum. Arada sırada böyle videolar çekeceğim. Ürün tanıtma videosu. İlk ürünümüzün adı Crystal Slime. Sıfır yaş için uygun değil. For 3 ve Up Don't Swallow Non Toxic diyor, yani toksit içeriyormuş arkadaşlar. Arkasında da maddenin yani Çin'in malıymış arkadaşlar. Söyleyemedim, pardon. Açalım. Açması çok zor ya, elimi acıtıyor. Bakın. Bakın. Sanki böyle kan fıçısı. Şuraya bakın. Ay. Çok güzel olmadı mı? Çok iğrenç. Ay. Abi çok değişik hissiyatı var. Bırakıyorum, bakın şimdi. Açılacak kendisi böyle. Bekliyoruz. Arkadaşlar ne tanıtmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bunu nereden aldığımı söyleyeceğim size. Videoda adını veremem. Şu videoda adını verirsem YouTube beni bug'a koyabilir. Yani benim hesabımda zaten şey var. Bak, onu düzeltmeye çalışıyorum. Her gün yeni bir maceraya giriyorum ben onu. Her gün YouTube'dayım yani. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz, tam bir kan gölü. Hoppala. Tabii ki şöyle bir yapıyoruz. Yırtıldı hemen. Beni görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz, yorumlarda açıklayın. Ben sizi görebiliyorum. Şu anda. Abi süper bir şey. Ay, yırtıldı. Elimi batırdın abi ya. Batırdın ya. Hoppa. Şöyle. Benim kaç gece benle tahammülüm yoktur. Alper. Buradayım. İlk yuvaraya gidiyoruz. Hadi. Hemen şeylerimi tanıdıktan sonra. Bekledikten sonra soğuyor. Soğuma özelliği var. Şimdi çalkaladım. Şu anda bastırıyorum. Onu alacak. Parmaklarımın izi çıktı. Tekrar bastırıyorum. Yine parmaklarımın izi çıktı. Dur abi. Ay, şöyle bir şey yapacağım. Açılmasını beklemeden. Şöyle kendini açtıracağım yavaş. Abo. Yavaşça çekin arkadaşlar ya. Böyle arada sırada bırakın, çok çekmeyin, yoksa şöyle. Gökçe kızımın da, Yiğit Alp'in de, bizim de tek kurtuluş yolumuz budur.
Ya abi bak şurası çok ince oldu, o yüzden böyle oluyor. Ne zaman biter bir Burayı çekmeyeceğiz o ne yüzden. zaman başladı çok iyi bilirim. Abi şura çok güzel açılıyor be. Onunla birlikte Ertuğrul'un sözünü dinleyip Bak. Sultan için cenk ettiğimiz günden beri. Bayağı büyüdü. Gelmeyeydik. Halep'te kalaydık. Bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Lakin gayrı biz bitmek bilmeyen acılar Şimdi size yukarıdan görünüşünü göstereceğim. Bekleyin biraz. bir hayat sürmek Şimdi biraz daha büyütelim. Büyüttükten sonra tabii ki de göstereceğim. üstüne üstlük Göstermesek ne anlamı bir de kalır? musallat olan Sözüyle devam edeceğim. beklemenin ne kadar acı olduğunu öğretti bana. Ay Kardeşim orada. Cenk'te. Ben burada. abi çok şeffaf şu anda. Şurası yırtıldı. Oraya bir ek alalım. Şuradan şöyle. Öyle bir imtihandır ki. Abi açılıyor lan bu gittikçe. Yaylaklar. Lan. Sığınmak Heh, için tamam. kışlaklarımızda verdiğimiz acıya şükretmek düşer. Neye benzedi bu? Söyleyin. Her kim ki bu imtihandan alnının akıyla çıkar, o vakit Bir şeylere benziyor mu kamerada? rahmetine de mazhar olacak. Ya yamulmuş. Jelibona benziyor işte, Haribo'ya. Yamulmuş. Ben bunu öğrendim. Değil mi? Bence. Karşımıza gelen belalar nedenli büyük olursa olsun, tereddüt Hemen etmeden geri topluyorum slime'ı. acılara şükretmeyin. Topladık. Ne acılarımızla Evet. yakınacağız, ne de tereddüt edip korkacağız. Dün kardeşim, bugün Gökçe. Yarın belki ben, belki de evladım. Bu otağı dimdik ayakta Ne oldu lan? tutmak için cenk eden Ertuğrul'u. Ve şimdi düşmeyince Alp'imizi düşünüp dimdik ayakta Terledim. tutacağız. Yani youtuberlikte zor. Eskiden bizde, yani ben de hep video izliyordum. Ben de video çekmek istiyordum. Aradım sonunda Mobizen'i buldum. Mobizen yardımıyla çekiyorum ben oyun videolarını. Bu videoları normal kamerayla çekiyorum. Bizi otağımızı Telefonla çekiyorum yine ama telefona kamera yerinden acılara boyun eğdiğimiz çekiyorum. vakit Yani bunun için bir programım yok. Ya. değilse de yüreğimizde oturmakta. Retrika'dan oluyor mudur acaba? Soframızdaki Bilmiyorum. yere, yüreğimizdeki Retrika'dan oluyorsa ondan çekerim. şükredelim. Retrika'dan. Dayanma gücümüz olsun. Ay abi kaldım mı? Dermişim. Kalmamış. Adamsın. Lan. Şöyle yaptığımızda ses çıkıyor. Gonca Gül orada. Ali ölmüş. Ne dersin bin? O soysuz hatunun orada içine. Belli ki Noyan'la birlik olup işlerini Abi yapmış. çok oynayınca demek ki el ıslatıyormuş. Bak elim ıslanmış ve nemli. Su akıtıyor. Aha su Sula'ya akıyor. geleceksiniz. Eğer dönmezsen Elim nemli şu an. gece obaya dönün. Damlalar çıkıyor şöyle sıktığımda. Ah. Görüyorsunuz şu an. Duvardan duvara oynuyoruz şu an. Tipe gel, tifona gel. Yanlış söyleyeyim. Slime'a gel, tifonu çek. İyice masa çalkalıyoruz. Slime'ımız tekrardan hazır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.